Shalom, salama' melambi', salama' sitammu lan attu totemo. Ullendui pa'nannungan Toraya, allo Senin tanggal 24, bulan 8, taun 2026. La tapatarru' tu jona sara' pengkaranganta, apa dolo dio mai to, la tabasa sia tarangi sia la tanannung tu jona kadanNa Puang Matua, tu mangka dipilei lan mai Pa'pudian pasala' 10 angka 12 sae lako 18. Apa dolo dio mai to, maikomi tapalaku pa'tunduan, tamassambayang. Rampokan dio olo mala'bi'Mi, o Ambe' mamase lan suruga, lan attu totemo, ma'kurre sumanga' ma'pole paraya, belanna mamaseMi tontong mempaen lako batang kale simisa'-misa'ki, mangka sisolangkan siangkampaikan lan sangbongi lendu'na, kinai umpelayoanni tu jona batang kaleki. Na mempaen tu jona pa'kaboro'Mi lan melambi' totemo mipamillik melokan sisola kale manaman. La umpatarru'i tu jona ma'rupa-rupa sara' pengkarangan tu mangka mipatuangkanni, apa mamali'kan la umbasa sia la urrangi tu jona kadamMi, tu la mendadi sulo sia arrang lan katuoangki. Mammasekan, o Puang Penaa Masallo', bungka'i tangnga'ki, denna siupa'ni te kadamMi ma'din la kipahang melo, angki tontong pogau'i lan mintu' allo katuoangki. Ma'kada-kadamoKomi, o Puang, belanna sakka' bukan la umbasai sia la urrangi tu jona kadamMi, ma'tete lan sanganNa Puangki Puang Yesu, Iamo kada tuo kirampo massambayang mati' kaleMi. Amin. Pa'pudian pasala' 10, aya' 12 sae lako 18. KadanNa Puang Matua, Ke'de'Komi, Puang, o Puang Matua, angka'i tu limamMi. Da' mitananni boko' tu to dipandasa. Matumbai anna tontong bang tu to tang mekaaluk umbelle' Puang Matua? Sia nakua lan penaanna, tae' amMi la mepapakkanni. Manassa Mitiro tu iannato, belanna Mitiro tu kamaparrisan sia karossoinan. La Mipapakkanni lan lisu pala'Mi, lako duka kaleMi nanii umpasande kalena tu to mase-mase. Belanna inang Kamu tu patunduanna pia biung. Rebungi tu takia'na to tang mekaaluk sia to kadake, papakkanni tu katangmekaalukanna satae' namiappa'i. Puangmo tu Datu tontong sae lakona. Mintu' bangsa maipi'mo lan mai padangNa. O Puang, Miperangimo tu pa'poraianna to umpamadiongan penaanna. Kamu umpabatta'i tu penaanna, sia Kamu untananni talinga. La umpasalunna pia biung sia to dipakario-rio, kumua iatu tolino untorroi kuli'na padang, da' anna ma'patiramban pole. Amin, kadanNa Puang Matua. Iatu pa'basanta la tanannung mangka dipakondi' lan sangbuku kada tu nakua, tontong bantang moi anna buda kamasa'garan. Tontong bantang moi anna buda kamasa'garan. Tetap teguh walau banyak kejahatan. Siulu' tu pada-pada dikamasei lan Puang Yesu, iake ditiroi te a'gan totemo, ondonganna te mai ma'rupa-rupa kakadakean, tu sanda tonganmo rupanna dadi. Nenne'mo bu'tu tu pekutana kumua, ambai ma'pakappamo tu Puang. Butung takua-kua tae'mo tu kamatakuranna tau lako Puang Matua, sae lako tang tikadangmo tu pudukna umpokada kada patelle lako Puang, sia lako te mai to ma'kamaya susinna pandita. Lan pa'basanta napokada to ma'pudi lan aya' 13 nakua, matumbai anna tontong bang tu to tang mekaaluk umbelle' Puang Matua, sia nakua lan penaanna, tae' ammi la mempapakkanni. Moiraka nabutung mo'dong penaanna tu to ma'pudi untiroi tu to kadake marassan bang umpogau' kakadakean? Apa manappa' tu to ma'pudi kumua, inang la napolai salunna Puang. Iate mai to mukkun bang makarra' penaanna umpogau' apa kadake, manassa la diukung. Apa ia to mai to mase-mase sia pia biung la natundui Puang. Puang Matua iamo datu matontongan, tu tontong la untaranak pia biung, sia la ussanda tonganni to dipandasa. Iatu to tontong ma'rannuanan lako Puang, sipatu la batta', belanna den tu Puang makuasa, la umpembuloi sia la ullendokanni. Siulu' tu pada-pada dikamasei lan Puang Yesu. Pa'polaian salu dio mai Puang Matua maruru', sia tang pakayun bimbang. Iatu to kasalan inang la natarima tu buanna penggauranna. Anna iatu to ma'bulo lollong lan kapatonganan la salama'. Lino te dinai lolang, inang la mukkun bang siuali Puang. Belanna iatu pa'poraian lino inang siuali pa'poraianNa Puang. Iamoto anna tang la dipotiramban ke mukkunni to mai to kadake gau', umpapayan penggauran kadakena, umbali-bali pangadaran tongan sia bulituk lako padanna ma'rupa tau. Apa ma'katampakanna, inang la napolai salunna Puang anna diukung. Apa iatu to tontong ma'rannuanan sia ma'bulo lollong lan kapatonganan la dikarimmanni. Amin. Maikomi ta tole massambayang, ta massambayang. Mintu'na kadipudian, kadipangkeran, kipakendek mati olo mala'bi'mi, o Puang, belanna kisanda tonganni kumua Kamumo, o Puang, tu tontong mendadi parandanganna katuoangki. Kadammi mangka kibasa sia kirangi, Kamu lan nannai lan mata penaangki, denna siupa' angki tontong umpogau'i, kumua lan te katuoan ma'rupa-rupa sia pembudakan untammui tu diona kakadakean, tu bu'tu lu mai padangki tolino. Apa kikanassai sia kipatongan kumua tae' milassa biangangkanni, sangadinna Kamu lan mendadi pentoeangki lan mintu' allo katuoangki. Kamumo Puang tu tontong umpolai salu mintu' penggauranna te mai taummi. Iamoto, o Puang, tontongko pabatta'i tu diona kapatonganangki. Anna apa tu dadi lako kaleki, Kamu Puang lan poissanni, sia tae' milassa biangangkan lan sangkappidian mata. Ma'kurre sumanga'kan tu diona kadammi, o Puang. Na lan attu totemo, o Puang, pantan la kikarang tu ma'rupa-rupa sara' pengkarangan mangka mipapassanangkan lako batang kale simisa'-misa'ki, lan liu tananan dapo', lan liu kombonganmi, o Puang. Memmasekan mati' kalemi nang Kamu lan tunduikan, Kamu lan passakkekan, lan bengkan kamabukuan sia kamawatangan. Denna siupa' kiangkaranni tu diona sara' pengkarangan situru' lan pa'poraiammi. Mipasitoyangangkan tu ma'rupa-rupa bala' kasanggangan. Na Kamu la ntirokan, Kamu la tontong rondongkan lan te allo totemo, tu la kilingkai lan ma'rupa-rupa sara' pengkarangangki. Mitontong pastoyangankan tu ma'rupa-rupa bala' kasanggangan. Sisolamokan, o Puang, lan liu tananan dapo'ki, mitontong rondongkan sia sisolangkan, o Puang. Mipagarri' sala budangki, mitarimakan massambayang ma'tete lan sanganna Puangki, Puang Yesu, Puang pela'bak kasalangki. Amin. Rampo indemo to tu jona kamenombanta ullendui renungan harian Toraya, na Puang ora tontong passakkeki' sola nasang. Syalom.